Takhuk tei bukhuk song belai khe chwng kwpal kaham, oro Dhonpur constituency o nainani phainai malai phaikha. Borom gwnang ex MDC Mwchang Kumud Debbarma belai khe educated tei tabuk o amchaio awaimung khai tongo. Chwng bini kusu awaimung nukha nok nok thangmarok. Abono no sinani bagwi nai, nwng jora rwma bai hambai. Tabuk sagradi o Dhonpur amchaio CPIM ni position bomo hai jeta kami amchai nuk phano nwng flag nukya wngwi tongkha, prochar bahai wng tong je jagao Dhonpur hwnkhe CPIM ni bokhor hwnwi hwnjakmani. Thanaio palai paikha BJP, phiyaba yakarwi ma thangkha. Obo hai jora lukurok kunu bujiya wng tongkha. Bomo hai poristhiti oroni. Hambai mario, ata hono belai kheno hambai mario. Chwng media team, pasta channel. Norok jebabe ground report nai tongo Dhonpuro, obo puilano hambai mario je rajyoni lukurokni thanibo norok jebabe nokni media ni bisingtwi awaimung phunuk tongo, ground report kubui awaimung. Aboni beglai khabai belai khe hambai mario. Tini tabuk Toibandalo chini tini somabes tongo. O somabes no rwgwini oro phaimani. Abono karwibo ang o jagao bibinno booth center o thangkha. Booth to booth, kami kami thangkha. Chini candidate Comrade Kosik Chandani kokno piri chwng thangkha. Lukurok taklai poriskar no sai tongo, BJP no mechenna bagwi chwng jotono thansa khe rwlai sinai vote. O je kok, obo darun ekta kok. Chwng abo sara bo manwi tongo. Nwng thaising puila saka je o Dhonpur gwnangwi CPIM ni flag tangwi nukya hinwi sao. Chwng protiti booth no thangwi kaikha. Phiyaba BJP ni jara somajdrohi duskriti, borok horo a flag no phui phui khitar horo. Jemon tini, ang o jaga o phungo no phaikha, o Toibandal o. Toibandal ni o koyekta kami o ang guruk kha. Oro ang bo phai sok phai kha a jora o no chini swkang kwcham EM Porikhit Murasing, da Porikhit Murasing. Borokni team thangwi jokhon para para gurukna thangphuru, BJP ni prai 10-11 jon duskriti, jara gunda, ang to hino gunda. Borok mana khlaio, norok kami ta thangnai. Er mane tamo obo? Obo BJP ni durbolotani lokhon. Lukuni thani o thangwi sogwi tongwi kha tabuk CPIM ni kormi rok, Bamfront ni kormi rok. Obo bongni kirimani, lukurokni awas, borok kaham khe buji tongo, taklai Dhonpuro. Onno kisu ekta result opekha khai tongo. Abo Dhonpur basi prostut. Hingke o jaga o chwng jeta ang tei kaisa jinis upolobdhi khaikha, jehetu prothom ni simi o jaga o oro door to door campaign khlai tongo, kami bai kami o thangwi tongo. O jaga o ekta jinis khub gobhir bhabe ang upolobdhi khai naikha. Thangnai 2023 ni nirbachon o o Dhonpur kendro o kintu Tipra Motha prarthi rimani. Borom gwnang chini takhuk Omiyo bo Tipra Mothani candidate tongmani. Prai 8.75 bor vote mankha. Taklai o 5 mas ni pore no je o uponirbachon o Tipra Motha bo jaga o prarthi riya. Obo tabuk emon obostha wng tongkha, lukurok ekkebare ektorpha bhabe Bamfront ni prarthi no vote rinani bagwi ekta prostut nai tong chwng jeta awas manmani. Obo hani biswas, obo hai ma tongo. Hingke tamoni bagwi rinai? Obo kaisa question. Lukurokni bwkhani kok. Aboni swkang obo se question phai tongo. Thanaio nwng saka election ni report o nwng saka Motha jodi 8000 ni something hingkai, CPM 15000 jodi Motha riya hingkai norok paisi thangkamo. Paio, paio. Hingke o porsi tak Motha se rwliya. Result bom hai nai. Na, chwng to oro 100% believe tongo. Lukuni phan ni uporo, lukurokni proti chini biswas tongo. 100% Dhonpuro pass wngnai hinwi chwng believe khlaio. Prai 4 theke 5000 vote oboni slai phano margin kwbangwi jitinani sombhabona tongo Dhonpuro. BJP rok abo atongko wngwi emon ekta poristiti toiri khaina chesta khai tongo. Teisa voter rokno internal ekta threat rinani chesta khlai tongo. Nokni ta ongkhor di. Phiyaba voter rok o kok sai tongo je borok rok ang vote rinani kokno borok bisingtwi chwngno threat rio, sakatwi chwngno threat rio. O borokno chwng bahai khe vote rinai? O borok rok jodi no khomota phai khe tamo khlainai? Rajyo o khomota tongo, bigoto 5 bosoro o jagani lama kuno samung tangjakya, o jagani bazar hojar tabuk prai bondo, drobyo mullo briddhi, school o teacher kwrwi, sastho poriseba ekebare baijak, abo to nukkhwna. Ei je koyek mas swkang o kendro nino, jini thangnai 5 mas swkang o kendro o bwchai pass wngkha, bo kintu kendriyo protimontri. Bo kendriyo protimontri tongtwtwino borokno biswas khlai rikha je, jodi no bo o jaga o pass wngkha khe mukhyamantri wngnai. Lukuno ek dhoroner bono chalaki khai vote sanmani kok klaikha. Phiyaba jokhon nukha bongni dolni bisingo no kundol, mukhyamantri sabo wngnai, sabo tamo montri wngnai, a jaga o kundolni karone bo 11 din, 12 din ni mathe bo podoteg khlaikha. Er mane lukurokni raino, jonogonni raino, borokni je raino, opomanito, pododulito khlaimani kok klaikha. Hadwlwi bai baksa bono khitarwi rohormani yakung bai lathi rimani baksa klaikha. Jonogon bono pass wngnani hinwi jokhon sai tongkha, bono, jonogon bono jokhon ashirbad rihoka, pass bo wngkha, jonogon rai bo rihoka, phiyaba jonogonni o raino bo pododulito khlaikha, ek prokar opomanito khlaikha. Er mane obo Donpur basini khetre, Donpurni jara voter tongnairok jonota, borokno opomanito khlaimani kok se klaio, bongno agat rimani kok se klaio, o jaga chwng obo mone khlaio, ebong Donpur basi bo obono mone khlaio. Acha, nwng jodi calculate khainai kha hwnkhe, thik ase, CPIM paikha, kaini constituency paiphano to sorkaro phaiya. BJP obono chenibo sorkaro tong tongo. Tamoni norok obo kwplai wngna nang? Na. Bamfront sudumatro nirbachon tei uponirbachon hin lorai khaiya. Protiti nirbachon no Bamfront ni thani o guruttopurno nirbachon. Aboni sana thangkha o jaga o je o uponirbachon obo teibo guruttopurno tangwi wng tong hinba thangnai borok Bidhan Sabha nirbachon o swkangni 2018 ni slai 44 ta ason tongmani komiwi 33 ta ason wngkha. Prai tei 11 ta ason komi thangkha. O duita uponirbachon o borok porajito wng thangkha khai. Borok ekdige pressure tongnai, bo bahai pressure chwng biswas khlaio obo. Je goto 5 bosoro borok 17,635 jon kormochari komi thangkha. Othocho borok samani bosoro 50,000 khe chakri nai mani. Phiyaba really abo promanito. Borok prai 17,635 jon kormochari komi thangkha goto 5 bosoro. Oboni ekta jobab wngnai lukurokni. Borokni ekta pressure rimani klainai. Je o lama tangjak wng tongmani, borokni thani o ekta pressure thangnai je jonogon chini samungno bichar khai tongo. O lama khaijaya, o school choliya, school o teacher kwrwi, bhata manya wng tongo 4 mas, 5 mas romwi. Oboni ekta bichar, oboni ekta agat hinwi borok lukuni thani kaisa message thang sogwi. Kintu o jaga ang tei kaisa jinis kok sana chesta khlaio, Donpur tei Boxonagar o duita jaga o songkhalugu somprodai bo kaisa voter tongo, obo kaisa factor. Borok nirbachon lai thangkha khai Hindu, Muslim, Somotol, Pahar, Wanjwi, Tiprasa, Christian, Hindu, obo hai divide and rule politics khlai chesta khlaio. Phiyaba nirbachon phaikha khai jotono phaibidi takhuk tei bukhuk song. Phaibidi nono mwtwi rinai. Chwng nukha bole tribal welfare minister o jaga o kalai tongphaikha. Rajyoni mukhyamantri theke suru khlaiwi somogro ongsoni montri, MLA oro phai klai tongphaikha Donpur tei Boxonagar o. Oboni obo ortho tamo? Oboni meaning tamo? Oboni lokkon tamo? Durbolotani lokkon. Kuno ekta uponirbachon, matro duita uponirbachon. O duita uponirbachon o rajyoni montri soba jaga klai tongphaikha. Phiya rajyoni tei 58ta Bidhan Sabha elaka o samung stobdo, samung choliya. Aboni digi khel kwrwi. O uponirbachon o bahai khe jure, sole, bole, kousole, rang bai phano borokno prolobon riwi bahai khe o borok jiti man abo chesta khai tongo. Ang oro sai khna BJP rok painai hin sao. BJP rok khe sao, oro CPM rok pailiya, thane se kwrwi borok, birodhi dol suru tong maliya. Borok tamno asai oro vote bachai tong, abo lachima singsani kok. Karon borok jukti phunukha. Ang omo swngna naikha, borok je nok rwmani no hisab khai phunukha, nok 4000 no rwkha o elaka o. 4000 no rwmani a borok rok tabuk je agi CPM no maya wngwi se tabuk BJP rwkha hwnkhe borok BJP no hamjagwi thangkha. Tabuk borok joining bo rwkha miya 700 jona. Ama hai khai phaimang phaimang no je o agi Tipra Motha bai je factor wngwi tongmani ba norok bai factor wngwi tongmani Tipra Motha bo vote rwliya. So, abo CPM haino kwrai thang sinai, oro BJP pai sinai hinwi sao. Nini kunu uttor tongo oro? Nischit bhabe tongo. Borok je samani o jaga tamni bagwi borok bacha, lachiya. Lachiya kokthai to obo to gonotontro o kuno ekta uponirbachon o bwchama kiba nirbachon o bwchama obo ek dhoroner bengo klaio. Mane gonotontro no hasso kutuk sramani kok klaio. Protekta rajnoitik dol nino tongo bo uponirbachon o bwchanai de bwchaya. Ar Bamfront to bo bwchanai no. Nischit bhabe bwchanai. Ar o jaga o ang jeta kok sai tongmani, borokni kokno nwng jeta swngmani ano, je o jaga bahai khe swng painai. Nok rwkha 4000 borok ei sei khainai. Ang abono uttor rigrana. Borok khapuri joining ri tongo. Nono ang tabuk kaisa kok sasino 700 jon joining rwmani kok. O jaga o chini, miyano oro chini o jaga takhuk tongo, dada. Bobo o jagani o Twiwandalni booth committee ni president. Bini Chwng report nakha, miya o jaga o BJP ni je wngkha wngmani, somabes wngmani. Matro tinjon. O tinjon no borok rang bo rikha phung internally, chwng khobor mano. Chini thani proof kwrwi. Kintu rang bo rikha, prolobon rikha, obo hai hini chwng khnakha. Tinjon ano? Matro tinjon joining do, tabuk prochar khai tongo tamo, 700 jon joining. Ei je nwng saing sai ba 4000 riwi samani. Sothik tothok khe nai di norok to media ni borok le. Borok sothik ri rikha. Borok je sao, 2000 taka rang bata rikha hinwi na. Kaham khe tothok khai nai di bank rogo thangwi. 3 mas por ekbar bata mano 2000 taka. Hisab khai naikha khai 600 taka, 650 taka se kwlaio. Borok sao tamo, chwng jotono no free gas rikha. 400 taka gas ni dam tongmani 1300, 1400 taka wng thangkha. O swkango 200 taka komri sai tongo, Narendra Modi komri rikha. Er mane borok bai teisa thokaimani borokno tatal samani borokno batpar khaimani kok lai tongkha. 400 takani gas 1400 taka, 1300 taka swnamwi 200 taka komri ma bai nwng sai tongo komri rikha. Tamoni bagwi 400 takani gas 1300 taka wngnani nang? Tamoni bagwi wngkha 5 bosorni bisingo 17,635 jon kormochari komi thanani nang? Tamoni bagwi nurse niyok wngya wngna nang? Tamoni bagwi TET 6 mas por por porikha wngya wngna nang? Tamoni bagwi ST GT tabuk phano niyok wngya wngna nang? Tamoni bagwi 31% reservation, ST reservation manijak wngya wngna nang? Jotogulo kom kisuta phano jekhane borok niyok khlaikha, a jagao tamoni bagwi 31% reservation khlaina nang, khlaijak wngna nang? Obo tribal welfare minister thani jobab de tong? Bo jaga phai sao borokno, lukuno sao, nwng ano ridi, tabukno application ridi, nono rubber bagan rinai sao. Chwng bono o jaga tongtwtwi proshno khainai. Hajar hajar tribal welfare ni bisingtwi je ST student tongnai rok, borok tabuk phano stipend manya. O stipend manya hajar hajar no nwng rigra di. O jaga o khoroksano, khoroknwino nwng vote mana bagwi tabuk ano o jaga o application ri sai tongo. Obo belai khe uanamasingcha tei kha khammani kok. Rajyoni hajar hajar student, ST student, bigoto koyek bosor romwi BJP phaimani poreno stipend theke bonchito. O stipend manyani kok kwrwi. Vote manani bagwi oro sai tongo, ano tabukno application ri, ang montri. Ar khoroksa montrini basa. Ang o swkango Tholibari o nukha. Emon babe chini prakton CEM no je bo lachiya bihiya kokthai rok bai sai tongkha. Ekjon minister, tribal welfare hai minister ni thani khuktwi obo hai kok rok mwchangya. Lasing masingsa, rajyoni Tiprasa rok asa khlaio, rajyoni jonota rok asa khlaio. Khoroksa minister wngkha khe bo bodro, nomro, bini basa choyon, obo bodrota tongnai, oslita tonglak. Phiya ba chwng o jaga nukha, bwtangwi o kok sai tong. Obo chwng uansugo, obo pressure ni gini shooting tongo. Jonogonni pressure, mane voter rokni pressure, vote maya wngna nirbachono vote maya wngna kirimani bagwi pressure. Tabuk jonogono sikiri tongo. Tini bo o jaga o BJP ni koyekjon gundano pathugwi borok chini prochar rukina naimani chwng kintu prochar khlaikha. Ar lukurok sai tongo, nilar tong de, BJP no chwng sothik babe jobab rinai. Tipra Mothani takhuk rokbo sai tongo, masa mangnwi se rang bai thangano, masa mangnwi se proloboni pado khlaiano, kintu beshirbak bororokno Bamfront ni prarthino vote riwi joyi khlainai, obo chwngbo bongthani biswas tongo. Kok mankha nwng. Okay. Ani swngmung kaisa obo kisa nono kotor khe ma swngsinai, nwng sao lama hamya, nwng sao tabuk je oroni kwbangma je poribesh ba hamya borok swnamya hwnwi sakha. 25ta bosor oro mukhyamantri tongwi thangkha, mukhyamantri Manik Sarkar. Bo tongmani yagulo bo lama hamya jodi wngwi tongo hwnkhe, tabuk o je 6 bosorni sorkarno tamungwi kului tong hwnwi jodi kebo BJP neta sakhe uttor to tong nini yago? Obossoi tongo. Obossoi tongo. Lama ekbar jodi no waisa swnamjak hwnkhe bo 30 bosor no tongnai o kok ya. Bono taisa puno nirman joggo khe ma tisao. Bono haino hai taisa repairing ma khlaio. Waisa lama jodi swnam paikha khe, pitch soling khai paikha khe, 4 bosor, 5 bosor ni bisingo taisa maintenance ma khlaio. 2018 ni swkang o lama rok je maintenance khlaijakmani. Sudu obo simi ya. Kami bai kami thangnani je connection road. Kamini simi market, bazaro hatio thangnani je connection road, connectivity road. Oborok thangnai 2018 ni swkango je maintenance khlaijakmani, je pitch soling rijakmani, o bigoto 5 bosorni bisingo kunu jaga phano maintenance khlaijakya. Ar hassokor ghotona nono sasino, norok to o amchaino gurugwi tongo. Koyekta jagao tak phan thang nai de norok video tisai tlang manano. Koyekta jagao jekhane lama kwbai, ekdom uanama singcha eburu khaburu obostha. A jagao tabuk it gura ri tongo. Nirbachon cholakalin obosthai it gura ri tongo. Tamoni bagwi o jaga o chief minister phainai, rajyoni montri porishod phainai, rajyoni nanan MLA phainai, rajyoni reporter rok phainai, obono tisai tlangkha khai BJP no proshno khlainai, BJP ni proshason no proshno khlainai. Bigoto 5 bosoro norok Donpur elaka o tam khlaikha? Donpur elakani no mananiyo kendriyo protimontri, mukhyamantri ni asas rikha bo maliya thik. Mukhyamantri maya phano bo kintu kendroni protimontri, kendriyo protimontri wngmani subade o elakani bagwi tamo samung tangkha bo? Kendriyo protimontri wngmani subade o Pochim jelani bagwi bo as a sangsad hisabe tamo khlaikha bo? Obo bo jonogon tabuk proshno khlai tongo. Obo bo jonogon tabuk proshno khlai tongo. Jemon 11 din ni mathai bo bidayok pod kharis khlai rikha, bo podotyag khlaikha. Aboni karwi bo sangsad podo tong tongo, kintu sangsad podo tong tongwi kendriyo protimontri wng tongwi nwng tamo khlaikha o amchaini bagwi? Ang tabuk o jaga sana muchungo. O wngkha Donpur elakani bisingo sobchaite norok report naibi naidi, o jaga o senior basic school kwbangma. O jaga o protiti village committee elaka o no thangwi naidi, o jaga o ei je upasastho kendro hinmani chwng jeta abo tongo. O jaga o sak hamkrai bedekni je samung. Teibo o jaga o primary health center tongo. A jaga o thangnai de doctor nurse kwrwi. Okay. CPM khlaimani. Norok teksa report saseno. Ata, o jaga report saseno. Koyek mas swkangni simi no o Donpur elaka o dengue manjakha hinwi, dengue ni pradurbhab kwbangma nukha. Phiyaba o jaga o rajyoni recruitment policy ni baire phaiwi nije sangsod ni tohobil hoite beton rina hinwi bo soijon nurse no niyok khaimani. Omo hai rajniti haso kwrwi kho, sangsod nije nurse niyok khlai phun. Abo bo nijini sangsod tohobil theke je beton rinai phun. Olo khai nukha rajyoni mukhyamantri abono batil khlai rikha. Abo tamo wngmani klaikha? Jara niyok mannai soijon, obono opomanito khaimani klaikha. Ar niyok nitino briddangusto phunugwi nijini khomota, nijini khomotano proyog khaiwi sakno phan phunukna chesta khlaikha. Oro proshno ani payakho, ani kok payakho. Hajar hajar nurse ni quota klai tongo. O nurse ni quota tamoni bagwi fulfill khaiya? Jodi no nurse ni quota fulfill wngkha khai tini borom gwnang protimontri bo nijini sangsod tohobil theke rang rinani, beton rinani hinwi o jaga soijono niyok khai nangla khamo. Hajar hajar bekar o jaga o TET pass wngjak tongo, ST GT pass wngjak tongo. Koyek hajar ST GT tei PGT o post khlaijak tongo. Niyok klangjak ya. Jodi no niyok khai kha khai o jagani school o teacher short wngla khamo. O jagani sasthyo kormi rok short wngla khamo. Question tongnai jita jotoni se kotor question. 25ta bosoro sorno jug lai thangkha, tabuk bo hira jug wngwi tongo. Ang o jonogon ni wngwi norokno swngnai, ang BJP no bo swngkha, tamungwi lukurok tabuk bo norok bo sao bono hamya, borok bo sao nono hamya, kintu jonogon ni dukhu kwtai kakya. Tamungwi borok obo tabuk swngwi tongo, buphuru hamnai, bahai khe hamnai, tangwi netarok kok simi salai, borok tamungwi hamwi manya wngwi tongo. Ata o jaga o ang nini kokno kisa jukto khainai. Ang bono hamya hinwi samani kok ya. Ang bini samungni si somalochona khlaio. Samungni kokno? Nini samung tamoni bagwi wngya? Nwng to sakha bole 25 bosor kunu kisu wngya hinwi, borokno protisruti riwi, bosoro 50,000 chakri rinai hinwi, 299ta protisruti riwi, nwng phaikha bole khomota. Phiyaba Bamfront sorkar jeswk jora tei agugwi kwlangkha. Kuno dino phano Bamfront sorkar saya je chwng jonogonni somosto kisu chwng somosya somadhan khairikha kok saya. Taibo samung khlai thai tongkho. Jemon je bororokni chakri manya a nukhungo bahai khe bikolpo kormo songsthanni bebosta khainani aboni uansukmungni gwnangno tini o Toiwandal bazar. O Toiwandal bazarni oi je duitala set, obo BJP ni amolni de tangjak naki Bamfront ni amolni tangjak, obo lukurokno swngdi. Chwng saya je jotto jubokrokno chakri ri mankha, kormo songsthanni bebosta khai ri mankha, rubber bagan khlai riwi je borokno nukhungo chakri kwrwi, a jagao rubber baganni je bwtwi manmani bagwi, rubber ni je belep manmani bagwi, abo bahaino nukhungni bwsa bwtwino pori rikha, nukhungni jibika orjon khlaiwi abo bahaino bini ekta family running khlaikha. Phiyaba bigoto 5 bosoro kwtal khai rubber bagan nimani kokno chwng nojir babe nukya kho, nukya kho. Phiyaba borok tamo prochar khai, chwng sabka saath sabka bikas, ek Tripura shrestho Tripura, ek Tripura jodi shrestho Tripura hwnkha khai, ADC ni tini 2 bosor romwi ADC village committee nirbachon wngya. ADC o Tipra Motha prosason tongo. ADC o Tipra Motha prosason tongo hinwi de chwng ADC ni dabi khaiya tongnai. Chwng rajyoni ADC ni elakani bosbas khai tongnai joto ongsoni bagwi ang ani kok complete khaina kho. Jotoni bagwino chwng dabi khlai tongo. Tamni bagwi ADC election wngya, bangkha VC election, 2 bosor lai thangkha. Nwng jodino jonogonni daiboddo ekta rajnoitik dol hwnkha khai, jonogonni bagwi nwng nainai ekta rajnoitik dol hwnkha khai, ADC ni village committee ni nirbachon bo khlai khamun, ADC ni village committee ni nirbachon wngkha khai, ADC ni village committee ni thani rang thangkhamun, ADC ni village committee ni thani rang thangkha khai, ADC ni village committee ni jara daitto tongnai, jara chairman wngnai, jara member wngnai, a jagao samung wngkhamun, phiyaba samung wngya, rang rohya, obo ekta marattok babe arthik oboruddo khai tonikha ADC no. Okay. Ani paithak sumu hwnwi phano nwng bai kok sate sate khe abo tei kaglai se manya. To phano obo kaisa ma sung sinai. Chwng bo miya guri kha kusu Dhonpur area. Area guri naimani bisingo nukjakha tak bo nok kwkak mwkak tongkho. Nogo kunu health card kwrwi, nogo kunu just voter I card simi jotono tongbaio. A je report no chwng BJP no swngmani tamongwi hinwi swngmani borok sao CPIM ni molo borok sudu voter I card simi rwo je vote simi nahana bagwi. Borokno tabuk health rwnani bagwi kunu health subida kwrwi. Abo kaisa boni nirbachoni propaganda. Obono kwrwi tabuk jodi borok tongwi tongo hwnkhe kosto khe tongwi tongo. Ang obo sanai. Abono hamrwna bagwi borok political, just political propaganda. Nothing else. It's just political propaganda. Mithachar, opoprochar, tatal kok sana BJP ni thani abo sara upai kwrwi. Jonogon bong thani kwrwi. Borokno ortho phunuknai, prolobon phunuknai. Obono bong thani upai. Tei tamo Bamfront sorkar tamo khaikha, tamo khaikha hinwi mithe kok prochar khainai, opoprochar khainai. Abo sara tei kunu kichu ya. Okay, hingke borok call siksamani abo bebakno opoprochar. Actually, abo hai kunu borok abo norok bo naidi. Okay. Norok to reporter. Hambai, hambai. Sara rajyo group to hambai, nwng yaphang busuk sukrup sama bagwi chwng kok salaikha. Borom gwnang kwcham MDC Kumud Debbarma bai nwng ano jora rwma bagwi belai belai hambai chini media team no. Hambai, belai khe hambai. Khabani tate bukhuk chong, chwng je media team guri naimani, report naimani, abono bo kok phirokha, BJP ni kok bo kok phirokha. Jodi Dhonpur amchaini lukurok tumungno bini kokno kubui wng tongo hwnkha khe to borokno vote rwnai. Phiyaba oro tabuk jodi lukurok bigra kwrwi ba bigra kwrwi ya document kwrwi, suru voter I card simi twi tongo onno khaimya wngmani karon abono rutungna thangthani o sabo bomo hai saka. Abo nai no norok bwskang decide khai tong, chwng naio oro o soi gonotontro aswk phai tong, soi gonotontro ni bisingtwi lukurok manthai manthong, o gonotontro ni foot pillar wngmani bagwi chwng bo naio gonotontro hamchathung chachathung rochomthung. Jotono hambai tini Dhonpur ni report media team.